Pakistan Pahalgam terror attack thijinbada China gi maikeidagi saruk yahaningi Minister Abbasina landgi wafam thamlakhre. Thasigi kunithoi da Jammu and Kashmir ki Pahalgam da terrorist singna misam kuntaruk hatkiba thodok adugi matangda Pakistan gi maikeidagi Russia amasung China laibak yauhaningbagi apamba phongdokkhre. Maram asina Pakistan gi Minister Hanif Ibasina Indus Right Treaty ki matangda Yanarakrabadi lan lakani haina India da warning tawkhre. Kumda lising ani ga taramapanda Jammu and Kashmir ki Pulwama lanmi kaya hatkiba thodok adugi matangda leibak pokpa numita thokiba attack aduna anisuba khwaidagi misi minagi thodok oiki. Pakistan da base tawba LET gi proxy oiriba The Resistance Force na numit adumakta da attack adu makhoina ni haina claim tawramlaga ngarang amuk makhoina nate haina sengdokpa leikrabani. Ngasi India gi Prime Minister Narendra Modi na mahaki Man ki baat ki warol pibada Pahalgam attack ta saruk yakiba terrorist sing Amadi madubu thabak oina pangthoknaba honabada mateng pikiba miyoi pumnamak khwaidagi thak wangba mawongda sairak pigani haina phongdoki. Russia lengangna salaiba RIA Novosti News Agency na Pakistan ki Defense Minister Khawaja Asif ka wari sanabada Asiki maikeidagi thodok adugi achumba thijinaba honabada Russia natraga China natraga nongchup laibak singi thodang yauhaningi. Prime Minister Modi na phongdoklibba du achumbra natraga oidaba nganglibra haibadu khangdoknanabani. Constitution asi matamgi semdokpa yai haiduna pumnamak semdoklabadi akaiba lakani haina Okram Ibobina phongdoragli. Indian Constitution da leriba Article X sing matamatanggi matung ina semdok semdin tawbadi yai adubu loina semdokhrabadi India pumbada kairakpa yabagi phibamda lakadra haibagi chingnaba fawi haina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi CLP leader Okram Ibobina phongdoragli. Wafam asi MPCC na sinduna BT Rota leiba Congress Bhavan da state level Sangbidan Basau rally gi thoramda phongdokibani. Mahakna makhatan hai Leiba khuding constitution na piba tawgadaba tawroidaba kaya lay masibu masak thianaba mawongda semdoraglabadi constitution bu kanjanaba miyamna sem saduna leisi iramda masida khundaminariba phuruk khudingmaki isilina khudingmakna mataw karamna nungsi sanana leminagani haibagi wakal khanasi. Constitution sembada asoba thodang Lobiramba Luchingba Mahatma Gandhi amadi Dr. Ambedkar gi matangda munna khangma mathau tai. Makhoina leibak ase gining tamba hanjinaba yaifanaba adum honaduna laki. Luchingba sing asina miyangi yaifanaba thambiramba constitution matamatanggi matung ina semdokpadi yai adubu loina semdokrabadi India gi fajaraba masakda akaiba lakani. Hauji center amadi state lengakta leiriba BJP na constitution ase semdok chadok Twrkkhre haibagi chingnaba leiringai cherakta semdok sendin tawba haukhre masi laibak thibani. History haibasi semdok sendin yaroidaba amani khundaminariba phuruk khudingmakna magi ningjariba lai khudingmak amatani khana ikai khumnaba unaraba matamda amaga nungsinaba hengalakani matamduda India kairoi Manipur su kairoi haina phongdoki. More gi timinaudagi IED taruk fangle security force na ngarang nungtil pung 3:30 tarakpada akangnaba pau phangbadagi more PS na koliba timinaw khulgi mafam amada thi humbagi thabak chethabada improvised explosive device IED taruk recover tawre hairi. Bomb sing adu bomb disposal team na pokhai handana defuse tawraga more PS da khusinakre hairi. Comrade singna chinda khak party bu nungsibagi matakta chingat khutka manana thabak tawba matam oire haina emnarana phongdoragli. Haujigi matam sida aikoigi state amadi leibak asigi khaknatana malengi oina honglakliba khunagi semilon amadi lengaklon gi phibam asida aikoigi party asigi comrade singna yamna kumna khana nainaba matam oire. Comrade singna sumnata gi chinda khak party bu nungsibagi wahai phongdokpagi mathakta chingat khutka manana party sigi thabak tawba matam yaure haina National Control Commission amadi Communist Party of India gi members oiriba ex-minister Dr. Moirangthem Narana phongdokkhre. Wafam asi ngarang Communist Party of India Thawal District Council na chahi ahum kanaraga pangtoktuna lakpagumna ngarang 13 suba Thawal District Conference Thawbal wangmataba sarang makhada laiba Sophia English School gi hall da pangthokpada saruk yaraduna phongdokibani. Assembly officer gi khudek saraga appointment pirambagi mayokta Police da Wakatkhre nupi yauna Imphal East amasung West tagi miyoi khara generabra. Haujina Manipur Legislative Assembly gi Secretariat da Additional Secretary Administration oiraba officer
G. Tapan Kumar Charamana, Joint Secretary Administration Oiringai February 8, 2015 da mahaki khudek semjin sajilaga tongan ba post manga da mioi tarabu appointment pibagi order thoklambaga loinana March 3, 2015 dagi fam asigi mahuta Additional Secretary Administration oiramlaba matungda officer asigi khudek amuka su sajinaduna appointment piraba mioi tarada appointment letter fauba piramba wathoki report pauche asina miyamda thamkibaga loinana Panthadana Mari Lainaba Police Station da complaint report ama file Twrkkhre haidi hiram asigi matang da ngasi pauche asina assembly gi Additional Secretary Administration G. Tapan Kumar thodok asigi matang da police ta complaint report file tawba lairabra haina hanglubada mahakna hai assembly gi maikedagi asigumba appointment order amasung letter pikhiba leitabani police ta report tawfam thui haina Speaker gi instruction dagi ngasimak Lamphel Police Station da report ama file Twrkkhre report asigi copy sing Imphal West District Police SP amasung Additional SP Law and Order da supikre haina fongdoraki adum oinamak pauche asina Manipur Legislative Assembly gi officer amagi khudek saraga mioi tarada appointment piramle haiba headline gi makhada report tawkiba pau adu gi makhata na thajaba yaba mafamdagi fangba pau na haibada officer asigi khudek sing semjin sajinduna thaja halaga mioi taradagi lupa lakh na khujing oiduna yamlaba senfam sing khongal lambada chenariba mioi singi manungda nupi yauna Imphal East amasung Imphal West District tagi mioi khara yaure haidi thawong asi Imphal East District tagi mioi amana haudoraktuna chatharakpada Imphal West District tagi mioi khara chu yausilubani haidi adum oinama assembly gi officer asigi maikeidagi police report tawkrabasu namthak tawbiduna selkhai selyam lauthok pikraba mioi taragi maikeidagi logi mateng lawraklaba yai haidi adubu ngasi numidang fawbadadi Lamphel PS da tawkiba report adugi makhata ba paw phangkidri